dîs: Signora, buongiorno. Buongiorno. Mi dica. Un cafè. Macchiato? Normale? No, no, maglà, grazie. Trop isal? Son 1 euro e 10. Poi adesso ti pensi minuto. Ma sì che mi va ben di cambiâ, eco. Grazie, siore, buonissim. Che scusi se mi permeto, vedo che al à un probleme di vôs, di gole. Magari che al fos un probleme di vôs. Che ca al è un ricuart de guere. Perforât il polmon, 28 avrîl dal 44. Mi visi ancjemò, che a son datis che no tu dismenteis mai. Perforât il polmon sinistri, mi àn dât la invaliditât, mi àn dât ce che a vevin di dâmi, però chel ca al è il ricuart. La signora in genere va: "Beh, almeno l'altro polmone è a posto." Sì, l'altri polmon al è a puest, no lu ai mai doprât.